Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda 2 yaş ölçülerinde yanları açık, bağcıklı bebek süveterimizin yapımını anlatacağım. Süveterimizi 3,5 numara şiş kullanarak ördüm. Bir yumaktan biraz fazla da ip kullandım. İpim Kartopu Baby One 100 gram 250 metre uzunluğunda anti peeling özelliğe sahip bir ip. Renk kodu ise K739. Bir yumaktan çok fazla ip kullandım arkadaşlar. İkinci yumaktan biraz kullandım. Bu kadar kaldı ikinci yumaktan. Şöyle hemen ölçülerimizi vereyim. Beden genişliği 28 santim. Omuz kısmından beden uzunluğu ise 34-35 santim. 2 yaş hatta 3 yaşa kadar kullanılabilir. Yanları açık olduğu için 3 yaşa kadar rahatlıkla kullanılabilir. Süveterimizi iki parça halinde ördüm. Önce ön parçasını, daha sonra arka parçasını örüp omuz kısımlarından birleştiriyoruz. Daha sonra bağcıklarımızı yapıp süveterimizi tamamlıyoruz. Örmesi hem çok keyifli hem de çok kolay arkadaşlar. Desenli bir model. Fakat beni takip ederek örerseniz zorlanmazsınız. Kolaylıkla örülen bir model. YouTube kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Paylaşacağım yeni örgü videolarından haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabiliriz. Şimdi hazırsanız süveterimizin yapılışına geçebiliriz. Hepimize kolay gelsin. Süveterimiz için 3,5 numaralı şişimize 69 ilmek atarak başlıyoruz. Ben daha önce 1 yaşını çalıştım. Şimdi sizlerle birlikte 2 yaşını öreceğiz. 1 yaşında 2 motif çalıştım. 2 yaşında 3 motif çalışacağım. Aralardaki sıra sayısı da daha az arkadaşlar. 2 yaşta 2 sıra, 1 yaşta 4 sıra olarak aralardaki düz sıraları çalıştım. Örerken daha net anlarsınız. Şimdi hemen süveterimizin yapılışına geçelim. Şu şekilde tekstil tipi lastik olarak başlayacağım. Size bu zor gelirse bir ters bir düz olarak da örebilirsiniz. Şimdi yine bir ters bir düz olarak ilk sıramızı örelim. Arka yüzde şimdi ilmeklerimi attıktan sonra bir ters bir düz olarak öreceğiz. İlk ilmeği ters olarak örüyorum. Daha sonra bir ilmek ters, bir ilmek düz. Bir ilmek ters, bir ilmek düz. Sıra sonuna kadar bir ters bir düz olarak örüp gelelim. Bir ters bir düz örerek sıra sonuna kadar geldim. En son bir ilmek ters ördüm. Sondaki ilmeği düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. 3,5 numaralı şişimize 69 ilmekle başladık. Şimdi bu sıra biraz farklı örülüyor arkadaşlar. Tekstil tipi lastik ördüğümüz için. Sizler bu şekilde örmezseniz yine düz ilmekleri düz, tersleri ters örerek devam edebilirsiniz. Şimdi ilk ilmeği örmeden aldım. Sırada düz ilmeğim var. Hemen şu şekilde alttan arkaya geçip düz ilmeğimin içerisine girip çeviriyorum. Düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi ters örüyorum. Daha sonra düz ilmeğimi alttan düz ilmeğin içerisine girip bu şekilde çeviriyorum. Görüntü olarak daha güzel arkadaşlar, ama ben zorlanırım, yapamam derseniz dediğim gibi bir ters bir düz lastik örebilirsiniz. Şimdi tekrar göstereyim. Düz ilmeğimize alttan düz ilmeğin içerisine girip şu şekilde çevirip düz olarak örüyorum.
Daha sonra ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Alttan düz ilmeğin içerisine girdim. Çevirdim. Sol şişime takıp düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sadece düz örgülerde bu işlemi yapıyoruz. Şimdi bu şekilde bir ters bir düz olarak bu sıramızı örelim arkadaşlar. Daha sonra düzleri düz, tersleri ters örerek bu şekilde 7 sıraya lastik kısmımızı tamamlayıp gelelim. Lastik kısmımızı bir ters bir düz örerek 7 sıraya tamamladım. 1 2 3 4 5 6 7. İpimiz buradaysa arkadaşlar, kısa ipimiz ön yüzdeyiz. Yani kısa ip sağ taraftaysa ön yüzdeyiz. Şimdi sıra sonunda şöyle sondaki ilmeği örmeden şişime taktım. Ön yüze geçiyorum. Sondaki ilmeği örmeden takıp ön yüzde öreceğiz arkadaşlar. Kenarlarımın bu şekilde tırtıklı olmasını istediğim için sondaki ilmeği örmeden şişimize takıp sıra başında ters olarak öreceğiz. Şimdi hemen kenar patımızı 6 ilmek haroşa öreceğiz. Ben haroşayı her iki yönde de tersten ördüğüm için 6 ilmek haroşamı örüyorum. 1 2 3 4 5 6 ilmek haroşa ördüm. Şimdi modelde birinci sıradayız arkadaşlar. İlk sırayı öreceğiz. Bu sıramızı dikkatlice kurarsak diğer sıralarda da şaşırmayız. İlk sıra bizim için önemli. Şimdi 3 ilmek düz örüyorum. 1 2 3. Yani şurayı örüyoruz arkadaşlar. Buradan da takip edebilirsiniz. 6 ilmek haroşadan sonra 3 ilmek düz. 1 ilmek ters örüyorum. Şimdi 8 ilmek burgularımız için, buradaki burgularımız için düz olarak örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 ilmek düz ördüm. Hemen kenar kısmına 1 ilmek ters örüyorum. Burgumuzun her iki kenarında 1 ilmek ters ilmeğimiz var. Bu ilmekleri ön yüzde ters, arka yüzde düz olarak örüyoruz. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Şimdi 8 ilmek düz ördük, 1 ilmek ters ördük. Şimdi model kurulumuna geçiyoruz. Burada 7 ilmek sayıyorum. 2 4 6 7. 7 ilmek saydıktan sonra bu 7 ilmekten 5 tanesini düz olarak örelim. 1 2 3 4 5. 5 ilmeği düz ördükten sonra 6. ve 7. ilmeğimize sol taraftan giriyoruz. Düz olarak örüp bir ilmek dolama yapıyoruz. Daha sonra 5 ilmek sayıyorum. 2 4 5. 5 ilmek saydıktan sonra 3 ilmek düz örüyorum. 1 2 3. 3 ilmek düz ördükten sonra 4. ve 5. ilmeğe sol taraftan girip ikisini birlikte düz örerek kesiyorum. Tekrar bir ilmek dolama yapıyorum. Dolamadan sonra 7 ilmek düz örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7. 7 ilmek düz ördükten sonra tekrar 5 ilmek sayıyorum arkadaşlar. Bu defa birinci ve ikinci ilmeği birlikte örerek keseceğim. Bu defa birinci ilmeğin yönünü çeviriyorum. 2 ilmeği birlikte önce dolamamızı yapıyoruz arkadaşlar. 5 ilmek sayıyoruz. Birinci ilmeğin yönünü çevirdim. 2 ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. 3 ilmek düz örüyorum. 1 2 3. Şimdi tekrar dolama yaptım. Bu defa 7 ilmek sayıyoruz. 3 6 7. Birinci ve ikinci ilmeği keseceğim. Birinci ilmeğin yönünü çevirip 2 ilmeği birlikte düz örerek kestim. Şimdi 5 ilmek düz örüyorum. 1 2
3, 4, 5. 5 ilmek düz ördükten sonra bir ilmek ters örüyorum. Buradaki burgu modelimiz için 8 ilmek düz öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ilmek düz ördüm. İpimi öne aldım. Bir ilmek ters örüyorum. 8 düz ilmeğimizin her iki kenarında da bir ilmek ters ilmeğimiz var. Daha sonra 3 ilmek düz örüyoruz. 1, 2, 3. 3 ilmek düz ördükten sonra sıra sonunda 6 ilmeğim kalıyor. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesini ters olarak ördükten sonra sondaki ilmeği şişime takıp diğer yüzde ters olarak öreceğim. Kenarlar bu şekilde haroşa olarak devam edecek 6 ilmek. Ben bir yaşta 5 ilmek yaptım. 2 yaşta 6 ilmek yapıyoruz arkadaşlar. Diğer ilmeklerde göstermiş olduğum gibi. Şimdi diğer yüze geçiyorum. Arka yüze geçtim. Arka yüzde ilk 6 ilmeği ters olarak örüyoruz. Yani haroşa olarak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haroşamı her iki yönde de tersten örüyorum. Daha sonra 6 haroşadan sonra 3 ilmek ters. Ön yüzde örmüş olduğumuz 3 düz ilmeği arka yüzde ters olarak ördüm. Şimdi bir ilmek düz örüyorum. 8 ilmek ters öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ilmek burgu ilmeğimizi ters olarak ördüm arka yüzde. Bir ilmek hemen kenarına düz olarak örüyorum. 8 ters ilmeğimizin her iki kenarında da düz ilmeğimiz var. Daha sonra diğer ilmekleri ters olarak örüyorum. Hem artırmış olduğumuz ilmekleri hem de diğer ilmekleri ters olarak örüyoruz. Burgu ilmeklerimizin kenarında olan düz ilmeğimize kadar. Şöyle ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Buradaki düz ilmeğim kendisini belli ediyor arkadaşlar. 8 ilmek burgu ilmeğimin her iki kenarında düz ilmeğim var. Şimdi bir ilmek düz örüyorum. İpimi öne aldım. 8 ilmek ters örüyoruz. Sekiz ilmek ters ördükten sonra bir ilmek düz, 3 ilmek ters örüyorum. Arka yüzdeyim. Şimdi sıra sonunda 6 ilmeğim kaldı. 6 ilmekten 5 tanesini haroşa olarak örüp sondaki ilmeği örmeden şişime takıp diğer yüze geçiyorum. Kenarlarımın tırtıklı olması için sondaki ilmeği örmeden alıyoruz. Birinci sırayı, birinci haroşa sırasını şöyle göstereyim arkadaşlar. Birinci haroşa sıramızı tamamlamış olduk. Modelde birinci sırayı. Şimdi modelimizde ikinci sıramızı örmeye geçelim. İkinci haroşa sırasında 6 ilmeğimizi ters olarak örelim. Altı ilmek ters ördükten sonra 3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3. Bir ilmek ters örüyorum. Burgu modelimizde olan 8 ilmeğimizi ters düz olarak örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ilmek düz ördükten sonra bir ilmek ters örüp daha sonra
Buradaki artırmış olduğumuz ilmeğimize kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek var. 4 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. 4 ilmek düz ördükten sonra 5. ve 6. ilmeğe sol taraftan girip ikisini birlikte düz örerek kesiyorum. Düz örerek kestim, dolamamı yaptım. Artırdığımız ilmekle birlikte 1, 2, 3, 4, 5 ilmek sayıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Artırmamı yaptıktan sonra 1, 2, 3 ilmek düz örüyorum. 4. ve 5. ilmeğe sol taraftan girip 2 ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. Dolamamı yaptım. Şimdi ilk sırada örmüş olduğum tam ortadaki 7 ilmeğin ortasındaki ilmeğimizi buluyoruz. Bu ilmeğimi belirledim. 1, 2, 3, 4. Tam ortadaki ilmekten sayarsak bu kenarda 4 ilmeğim var. 2 ilmek düz örüyorum. 1, 2. 2 ilmek düz ördükten sonra 3. ve 4. ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. Bu ilmeğin benim ortadaki ilmeğim, her iki kenarına artırma yapacağız. 2 ilmeği kestikten sonra dolamamı yaptım. Tam ortada olan ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar dolama yapıyorum. 1. ve 2. ilmeği kesiyorum. 1. ilmeğin yönünü çevirip 2 ilmeği birlikte düz örerek kestim. Şimdi 2 ilmek düz örüyorum. 1, 2. 2 ilmek düz ördükten sonra dolama yapıyorum. Yine burada 1. ve 2. ilmeği keseceğim. 1. ilmeğin yönünü çevirip 2 ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. Şimdi 3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3. 3 ilmek düz ördüm. Dolamamı yaptım. 1. ilmeğin yönünü çevirip 2 ilmeği birlikte düz örerek kestim. Burada 4 ilmeğim kalıyor. 4 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. 4 ilmek düz örüp ipimi öne aldım. 1 ilmek ters ördüm. Burgu ilmeğimizde olan 8 ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ilmek düz ördükten sonra 1 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz örüyorum. Sıra sonunda 6 ilmeğim kaldı. 5 tanesini ters olarak örüyorum. 6. ilmeği şişime geçirip arka yüze geçiyorum. Arka yüzde sadece burgu ilmeğimizin kenarlarında örmüş olduğumuz ters ilmekleri arka yüzde düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Sadece o ilmekleri düz olarak örüyoruz. Burada da ilmekler zaten kendisini belli ediyor. Diğer ilmekleri ters olarak örüyoruz. Şimdi ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp arka yüzü tamamlayıp 3. sıramıza geçelim. 1, 2 haroşa sırası örmüş olduk. Şimdi 3. haroşa sırasına geçelim. Kenardaki haroşa ilmeklerimizi örelim. Altı ilmek haroşamı ördükten sonra 3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3. 3 ilmek düzden sonra 1 ilmek ters örüyorum. Şimdi bu sırada burgu ilmeklerimizde olan ilmeklerin yerlerini değiştirerek bu şekilde burgu görünümü elde etmiş olacağız. Şimdi önce ilk 4 ilmekle burgu işlemini yapıyoruz. 4 ilmeğimi ayırdım. İlmekten şişten ilmeklerimi çıkarıp ilk 2 ilmeği sol şişime, sonraki 3. ve 4. ilmeği sağ şişime takıp sol şişe geçiriyorum. İlmekleri düz olarak örüyorum. 1, 2, 3,
4. Yani 3. ve 4. ilmeği önden sağ tarafa, 1. ve 2. ilmeği arkadan sol tarafa geçirmiş oluyoruz. Şimdi yine 1. ve 2. ilmeği çıkardım. 3. ve 4. ilmeği sağ şişime geçirdim. 1. ve 2. ilmeği sol şişime geçirip arkadan geçirmiş olduğum ilmekleri de sol şişime takıyorum. Hepsini düz olarak örüyorum. 1 2 3 4. Şimdi 3. sırada ilmeklerin yerlerini değiştirdik. Daha sonra 6. 9 12 olarak üçer üçer devam ediyor arkadaşlar. O sıralarda ilmeklerimizin yerlerini değiştirerek burgu işlemini yapalım. Şimdi bir ilmek ters örüyorum. Buradaki ajur ilmeğime popcorn yapacağım. Hem buradaki hem de buradaki ajur ilmeğimize popcornumuzu yapalım. Ters ördükten sonra 1 2 3 4 5 ilmek düz örüyorum. 6. ilmeğim benim ajur ilmeğim. Hemen ajur ilmeğimize popcornumuzu yapalım. 1 2 3 ilmek 3 zincir çektikten sonra 3 tane trabzan yapıyorum. Doladım. Bu şekilde 3 zincir çekip 3 trabzan yapıp hepsini birleştirip tekrar şişime takıyorum. Popcornumu yaptıktan sonra 1 2 ilmek düz örüyorum. Daha sonra 3. ve 4. ilmeğimizin ilmeği sol taraftan girip ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Tekrar dolamamı yaptım. Daha sonra yine 1 2 ilmek düz ördüm. 3. ve 4. ilmeğe sol taraftan girip ikisini birlikte düz örerek kesip dolamamı yaptım. 1 2 3 3 ilmek düz ördüm, dolama yaptım. Şimdi 1. ve 2. ilmeğin yönünü değiştireceğim. 1. ilmeğimizin yönünü değiştirip 1. ve 2. ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. 2 ilmek düz öreceğim. 1 2 2 ilmek düz ördükten sonra dolama yaptım. Buradaki ilmeğimin yönünü, yani 1. ilmeğimin yönünü çevirip 1. ve 2. ilmeği birlikte düz örerek kestim. 1 2 2 ilmek düz ördükten sonra ajur ilmeğimize popcornumuzu yapalım. Üç zincir çekiyorum, doladım, ikili trabzan yaptım, tekrar bir trabzan, bir trabzan daha yaptım, 3 zincir, 3 trabzan, hepsini toplayıp şişime geçiriyorum. Daha sonra 1 2 3 4 5 5 ilmek düz ördüm, ipimi öne aldım, bir ilmek ters örüyorum. Şimdi burada da burgu ilmeklerimizin yerlerini değiştireceğiz. Önce 4 ilmeği şişimden çıkardım. 1. ve 2. ilmeği sol şişime, 3. ve 4. ilmeği sağ şişime takıyorum. Daha sonra sol şişe geçirip 4 ilmek düz örüyorum. İlk 2 ilmeği şişimden çıkardım. 3. ve 4. ilmeği sağ şişime, 1. ve 2. ilmeği sol şişe takıp daha sonra buradaki ilmekleri de şişime geçirip düz olarak örüyorum. Burgularımızı bu şekilde yapıyoruz. İsterseniz burgu aparatı kullanarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. İlmek sayısı az olduğu için ben burgu aparatı kullanmadım. Dikkat edin, örerken sökülmesin, ilmeklerinizi kaçırmadan ilmeklerin yerlerini bu şekilde değiştirin. Bir ilmek ters örüyorum. 3 ilmek düz ördüm.
Sıra sonunda kalan 6 ilmekten 5 tanesini haroşa olarak örüyorum. Sondaki ilmeği şişime taktım. Diğer yüzde ters olarak öreceğim. Şimdi dediğim gibi arka yüzde sadece burgu ilmeklerimizin kenarlarında olan ilmekleri düz olarak örüyoruz. Diğer ilmeklerin tamamını ters olarak örüp arka yüzü tamamlayıp gelelim. Ön yüze geçtim. 1, 2, 3, 4. haroşa sırasındayım. Şimdi ilmekleri örmem gerektiği gibi örüyorum. Üç ilmek düz örüyorum. 1 ilmek ters, 8 ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek düz ördükten sonra burada 8. ve 9. ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Dolamamı yapıyorum. Burada da 1, 2, 3, 4. ajur sırasını örüyoruz. Şimdi 1, 2 ilmek düz ördüm. 3. ve 4. ilmeğe sol taraftan girip ikisini birlikte düz örerek kesiyorum. Tekrar dolamamı yaptım. 1, 2 ajur. Şimdi burada da 3. ajur sırasındayız. Dolamamı yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek düz ördükten sonra tekrar dolama yapıyorum. İlmeğimin yönünü çevirdim. 1. ve 2. ilmeği birlikte düz örerek kestim. 1, 2. 2 ilmek düz ördükten sonra dolama yaptım. İlmeğimin yönünü çevirip 2 ilmeği birlikte düz örerek kestim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek düz ördükten sonra ilmekleri gördüğüm gibi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde dediğim gibi burgu ilmeklerimizin kenarlarında olan ilmekleri düz, diğer ilmekleri ters olarak örelim. Arka yüzü tamamlayıp gelelim. Arka yüzü tamamladım. Ön yüze geçtim. Modelde kendisini göstermeye başladı arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Önden görüntüsü böyle. Arkadan görüntüsü ise bu şekilde. Şimdi ön yüzde ilmeklerimi örmem gerektiği gibi örerek burgu ilmeklerimden sonraki ters ilmeğime geldim. İlmeği ters olarak ördüm. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. 7. ve 8. ilmeğe soldan girip ikisini birlikte düz örerek kesiyorum. Dolamamı yaptım. 1, 2 ilmek düz ördükten sonra 3. ve 4. ilmeği yine soldan girip 2 ilmeği birlikte örerek kestim. Tekrar dolamamı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek ördükten sonra dolama yapıp birinci ilmeğin yönünü çevirip 2 ilmeği birlikte düz örerek kestim. 1, 2. 2 ilmek düz ördüm. Tekrar dolama yaptım. İlmeğin yönünü çevirdim. 2 ilmeği birlikte düz örerek kestim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmek düz örüp ters ilmeğimi ters, düzleri düz örerek sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde yine aynı şekilde sadece burgu ilmeklerimizin yanındaki ilmekleri düz olarak örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi ters olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Sondaki ilmeği örmeden şişime takıyorum. Şimdi arka yüzü göstereyim arkadaşlar. Bakın ilmeklerimiz kendisini belli ediyor.
ters ilmekler ve düz ilmekler. Şimdi tersleri ters, düzleri düz örerek tamamlayıp ön yüze geçelim. Arka yüzümüzü tamamladım. Ön yüze geçtim. 6. haroşa sırasındayız. Bu sırada yine burgu ilmeklerimizin yerlerini değiştireceğim. Dediğim gibi 3. 6. 9. ve 12. Sıralarda burgu ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Üçer üçer sıra sayısı artıyor. Onu sizler kendiniz karıştırmayın arkadaşlar. Şimdi kenarlarda olan haroşa ilmeklerimi ördüm. 1 2 3 3 ilmek düz ördükten sonra bir ilmek ters örüyorum. Hemen burgu ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyorum. İlk 2 ilmeği sol şişe arkadan, 3. ve 4. ilmeği sağ şişimle önden çeviriyorum. İlmekleri düz olarak örüyorum. Şimdi yine 3. ve 4. ilmeği sağ şişime, 1. ve 2. ilmeği sol şişime takıp sola doğru çeviriyorum. Sağ şişimdeki ilmekleri de sol şişime takıp düz olarak örüyorum. Yavaş anlattığımı düşünüyorsanız hızlandırabilirsiniz. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız da yavaşlatabilirsiniz arkadaşlar. Kenardaki ayarlar kısmından. Şimdi bir ilmek ters ördüm. 1 2 3 4 5 6 7 ilmek ördükten sonra ajur ilmeğimize popcorn yapıyoruz bu sırada. Burada 2 ajur sırasından sonra popcornumuzu yapmıştık. Burada da 5 ajur sırasından sonra 1 2 3 4 5 ajur sırasından sonra 6. sırada ajur ilmeğimizin üzerine popcorn yapıyoruz. 3 zincir çekip 3 trabzan yapıyorum. İlmeklerin hepsini toplayıp bir zincirle sıkıştırıp şişime geçiriyorum. Bir ilmek örüp 2. ve 3. ilmeğe soldan girip ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Burada da 1 2 3 4 5. ajur sırasındayım. Dolama yaparak ajur yaptıktan sonra 1 2 ilmek örüyorum. 3. ve 4. ilmeği şu şekilde soldan girip ikisini birlikte düz örerek kesiyorum. Şu kısmı yapıyoruz arkadaşlar. Ben burada göstereyim. Ortadaki üst üste gelen ajurları yapıyoruz. Burada ilk ajur sırasındayız. Kestikten sonra dolama yaparak ajur yaptım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar dolama yaptım. Hemen ilmeğin yönünü çevirip 2 ilmeği birlikte düz örerek kestim. 2 ilmek düz örüyoruz. Dolama yapıp ilmeğin yönünü çevirip 2 ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. Bir ilmek örüp ajur ilmeğimize popcorn yapıyoruz. Daha önce popcorn yaptıysanız kolaylıkla yaparsınız. Yapmayanlar da videoyu biraz yavaşlatıp bu kısımda kolaylıkla yapabilirler. Tığ yardımıyla popcornları yapıyoruz. Şimdi 1 2 3 4 5 6 7 ilmek ördüm. Bir ilmek ters örüyorum. Yine burada ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Burgu görünümünü elde etmek için ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Önce 4 ilmekle, daha sonra 4 ilmeği bu şekilde 2 2 olarak yerlerini değiştiriyorum.
Bir ilmek ters ördüm. 3 ilmek düz örüyorum. 5 ilmek haroşa örüp 6. ilmeği örmeden şişime takıp arka yüze geçiyorum. Arka yüzde düz ilmekleri düz, tersleri ters örüp sıramızı tamamlayıp gelelim. Arka yüzü tamamladım. Ön yüze geçtim. 7. haroşa sırasındayız. İlmekleri örmem gerektiği gibi örerek geldim. Ters ilmeğimden sonra, buradaki burgu ilmeklerimden sonraki ters ilmeğimden sonra 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 ilmek düz örüyoruz. Artık burada ajur yapmıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 ajur sırası yapıp tamamlıyoruz. Şimdi 13 ilmek ördükten sonra 14. ve 15. ilmeğe soldan girip ikisini birlikte düz örerek kesiyoruz. Dolama yaptım. Ortadaki ilmeği düz olarak ördüm. Tekrar dolama yaptım. Buradaki ilmeğimin yönünü çevirip iki ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. Tam şu ortadaki ikinci ajur sırasındayız arkadaşlar. Daha sonra yine 13 ilmek düz örüyoruz. 1, 2, 3, 12, 13. 13 ilmek düz örüp yine ilmekleri örmemiz gerektiği gibi örüp sıramızı tamamlayalım. Arka yüze geçelim. Arka yüzde de yine ilmekleri tersleri ters, düzleri düz olarak örüp arka yüzü tamamlayıp ön yüze geçelim. Arka yüzü tamamlayıp ön yüze geçtim. Şimdi 8. haroşa sırasını örüyorum. Bu kenardan sayarsak ilmeklerimi örerek geldim. Yine buradaki ters ilmeğimden sonra 10 ilmek düz ördüm. Şimdi üçgen görünümünü vermek için şu sıradayız arkadaşlar. Bu şekilde artık içe doğru küçülecek. Dolama yapıyoruz. 10 ilmek düz ördükten sonra dolama yaptım. Hemen buradaki ilmeğin yönünü çeviriyorum. 2 ilmeği birlikte örerek kestim. 1 ilmek düz örüyorum. Tekrar 2 ilmeğe soldan girip ikisini birlikte düz örerek kesiyorum. Dolamamı yaptım. Ortadaki ilmeği düz olarak ördüm. Dolama yaptım. Buradaki ilmeğin yönünü çevirdim. 2 ilmeği birlikte örerek kestim. 1 ilmek düz örüyorum. 1 ilmek düz ördükten sonra soldan 2 ilmeğin içerisine girip ikisini birlikte örerek kesiyorum. Dolama yapıp 10 ilmek düz örüyoruz. 1, 2, 3, 10 ilmek düz ördükten sonra ilmekleri yine örmem gerektiğim gibi örmeye devam ediyorum. Arka yüzü yine ters ilmekleri ters, düzleri düz olarak örüp ön yüze geçelim. Yine arka yüzümü tamamladım. Ön yüze geçtim. 9. haroşa sırasındayım. İlmekleri örmem gerektiği gibi ördüm. Bu sırada yine burgu işlemi yaptım. Ters ilmeğimden sonra 2, 4, 6, 8, 10, 11 ilmek ördüm. Dolama yaptım. İlmeğimin yönünü çevirip 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Kestikten sonra 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz örüyorum. Daha sonra 6. ve 7. ilmeği birlikte örerek keseceğim. Soldan girip ikisini birlikte düz örerek kestim. Dolamamızı yapıyoruz. Ortada olan ajur kısımları 1, 2, 3 ajur sırasından oluşuyor. Artık ajur yapmaya devam etmiyoruz. Tekrar modelden göstereyim arkadaşlar. 1, 2, 3 ajur sırasından oluşuyor. Şimdi biz burada bir ikinci ajur sırasındayız. Dolamamı yaparak ajurumu yaptım. 11 ilmek örüyoruz. 10, 11. 11 ilmek düz ördüm. Yine ilmeklerimizi örmemiz gerektiği gibi örelim.
Aynı şeyleri tekrar tekrar anlatmaya gerek duymuyorum arkadaşlar. Buraları zaten buraya kadar ördüysek öğrendik demektir. Arka yüzümüzü tamamlayıp tekrar ön yüze geçelim. Ön yüze geçtim. 10. sıradayım. İlmekleri örmem gerektiği gibi ördüm. Yine ters ilmeğimden sonra 2, 4, 6, 8, 10, 12 ilmek düz ördüm. Dolamamı yaptım. İlmeğin yönünü çevirip 2 ilmeği birlikte düz örerek kestim. 1, 2, 3. 3 ilmek ördükten sonra 2 ilmeğe sol taraftan girip ikisini birlikte düz örerek kesiyorum. Tekrar dolama yaptım. 12 ilmek düz örüp yine ilmeklerimi örmem gerektiği gibi örüp sıramızı tamamlayacağım. Arka yüze geçelim. Arka yüzde ters ilmekleri ters, düzleri düz örerek arka yüzü tamamlayıp ön yüze geçelim. Ön yüze geçtim. İlmeklerimi örmem gerektiği gibi örüp geldim. Ters ilmeğimden sonra 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 13 ilmek ördüm. Dolama yapıyoruz. İlmeğimizin yönünü çevirip 2 ilmeği birlikte düz örerek kesiyoruz. 1 ilmek düz örüp 2 ilmeğe soldan girip ikisini birlikte düz örerek kesiyoruz. Motifimizde 3 ilmeğimiz kaldı. Tekrar dolama yaptım. Şimdi 13 ilmek düz örüyoruz. Ters ilmeğime kadar 13 ilmek düz örüyorum. Şimdi bir ilmek ters ördüm. İlmeklerimi örmem gerektiği gibi öreceğim. Arka yüze geçelim. Arka yüzde de ters ilmeklerimizi ters, düzleri düz olarak örüp tamamlayıp gelelim. Arka yüzü tamamlayıp ön yüze geçtim. 12. haroşa sırasındayım. Kenardan sayarsak burada yine burgu ilmeklerimin yerlerini değiştirdim. Ters ilmeğimden sonra da 15 ilmek ördüm. Artık artırma yapmıyoruz. Tam ortada olan ilmeğimize popcorn yapacağız. Üç zincir çektim. 3 tane de trabzan yapıyoruz. Bütün ilmekleri bir zincirle sıkıştırıp ilmeği tekrar şişime takıyorum. Şimdi yine popcorn yaptıktan sonra 15 ilmek düz örüyorum. Ters ilmeğimize kadar 15 ilmek düz ördüm. Burada yine ilmeklerimizin yerlerini değiştireceğim arkadaşlar. Arka yüzde ters ilmekleri ters, düzleri düz olarak örüp tekrar ön yüze geçelim. Ön yüze geçtim. 13. haroşa sırasındayım. İlmeklerimi örmem gerektiği gibi ördüm. Ters ilmeğimden sonra 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ilmek ördüm. Şimdi bu popcorn ilmeğim ortada olan ilmek. Bu ilmeğin her iki kenarına da popcorn yapacağız. Hemen popcornumuzu yapalım. Üç zincir çekip 3 trabzan yapıyoruz. Popcornumu yaptım. Bir ilmek düz örüyorum. Şimdi buradaki ilmeğimin üzerine de popcornumuzu yapalım.
Sonraki sırada da arada olan ilmeğin üzerine popcorn yapacağız. Şimdi ilmeklerimizi ön yüzde ve arka yüzde örmemiz gerektiği gibi örüp tekrar ön yüze geçelim. 14. haroşa sırasındayım. İlmeklerimi örerek geldim. Ters ilmeğimden sonra 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 ilmek düz ördüm. Tam ortada olan ilmeğimize popcornumuzu yapalım. İlmeklerimizi toplayıp sıkıştırdım. Tekrar şişime taktım. Şimdi yine ilmeklerimi düz olarak örüyorum ters ilmeğime kadar. İlmeklerimizi örelim. Ön yüzü tamamlayalım. Arka yüzü geçelim. Arka yüzde de ters ilmekleri ters, düzleri düz olarak örüp tekrar ön yüze geçelim. Arka yüzü tamamladım. İlk motifimizi 14 haroşa sırasında tamamlamış olduk. Şimdi motif araları 2 sıradan oluşuyor arkadaşlar. Bir sıra ön yüzde düz, bir sıra da arka yüzde ters. Sadece buradaki ilmekleri düz olarak örüyoruz. Yine burgularımızı aynısı gibi örüyoruz. Kenarları ise yine haroşa olarak örüyoruz. Arka yüzde yine düz ilmekleri düz, ters ilmekleri ters. Bir sıra ön yüzde düz, bir sırada arka yüzde ters olarak örüp gelelim. Bir sıra ön yüzde düz, bir sırada arka yüzde ters örerek tamamlamış oldum. Şimdi ikinci motifimize geçiyoruz. Birinci motifi tamamladık. İkinci motifimize geçelim. Bu motifin de ilk sırasını birlikte örelim. Sonra sizler devam edersiniz. Ben de 3 motif olana kadar örüp geleceğim. 6 ilmek haroşa olarak ördükten sonra 3 ilmek düz örüyorum. 1 ilmek ters, 8 ilmek düz. Sekiz ilmek düz ördükten sonra 1 ilmek ters. Şimdi 5 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek düz ördükten sonra 6. ve 7. ilmeğe soldan girip ikisini birlikte düz örerek kesiyorum. Dolama yaptım. 3 ilmek düz örüyoruz. 1, 2, 3. 4. ve 5. ilmeğimize soldan girip ikisini birlikte düz örerek kesiyorum. Dolamamı yaptım. Şimdi 7 ilmek düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek düz ördükten sonra dolama yapıyoruz. Birinci ve ikinci ilmeği birlikte örerek keseceğim. İlk ilmeğin yönünü çevirip iki ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. Şimdi 3 ilmek düz öreceğim. 1, 2, 3. Dolama yapıyorum. Hemen birinci ilmeğin yönünü çevirip iki ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. 5 ilmeğimi 1, 2, 3, 4, 5 düz olarak örüyorum. 1 ilmek ters, 8 ilmek düz örüyoruz. Bir ilmek ters, 3 ilmek düz örüyoruz. Haroşa ilmeklerimi haroşa olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. İlk sırayı örmüş olduk. Diğer sıraların kurulumu da aynısı gibi arkadaşlar. Bu motifi nasıl ördüysek diğer motifleri de aynısı gibi örelim. Motif aralarında bir sıra düz, bir sırada arkada ters olarak örüp geliyoruz. Şimdi 3 motif olana kadar örüp geliyorum. Süveterimizin ön bedenini 3 motif olana kadar ördüm.
Şöyle kenarlardan sayarsak da 44 haroşa sırası oldu. Şimdi bu sırada yakasını örüp daha sonra keseceğiz. Şöyle yakası için 1 2 3 4 sıra örüp arka yüzde keseceğiz. Hemen örmeye başlayalım. 6 ilmek haroşamızı örelim. Üç ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum. Burada burgu işlemimizi hemen yapalım. İlmekleri şişimden çıkardım. İlk iki ilmeği sol şişe, üçüncü ve dördüncü ilmeği sağ şişime takıp daha sonra sol şişime geçirip örüyorum. Şimdi artık bu kenarda olan burguları yapmayacağız. Bir ilmek ters örüyorum. Bu ters ilmeği arka yüzde yine düz olarak örmeye devam edeceğiz. Şimdi ilmekleri haroşa olarak örüyoruz. Bütün ilmekleri diğer burgumuza kadar haroşa olarak örmeye devam ediyorum. İlmeklerimizi burgumuza kadar haroşa olarak örelim. Burgudan sonra bir ilmek ters örmüştük. Ters ilmekten sonra 39 ilmek haroşa olarak örüyoruz. Şimdi buradaki burgumuzu yapacağız. Yine bir ilmek ters örüyorum. Burgu ilmeklerimizin yerlerini değiştirelim. Düz olarak örelim. Tam 39 ilmek haroşa ilmeğimizi örüyoruz. Buradaki ilmekleri yine örmemiz gerektiği gibi örüyoruz. Arka yüze geçiyorum. Arka yüzde artık buradaki düz ilmeği haroşa olarak örüyoruz. Sadece burada olan ön yüzde örmüş olduğumuz ters ilmeği arka yüzde düz olarak örüyoruz. Şimdi o kısmı da göstereyim, karıştırmayalım. 6 ilmek haroşamızı örelim. Üç ilmek düz örüyorum. Bir ilmek 3 ilmek ters ördüm, bir ilmek düz, 4 ilmek ters örüyorum. Burgu ilmeklerimi 4 ilmek ters ördükten sonra bir ilmek düz örüyorum. Bu düz ilmeği ön yüzde ters örüyoruz. Şimdi 39 ilmek haroşa öreceğiz. Haroşamızı örüp gelelim. 39 ilmek haroşa ördükten sonra bir ilmek düz örüyorum. Burgu ilmeklerimi örüyorum. 4 ilmek ters. Tekrar bir ilmek düz. Kalan ilmeklerimizi ters olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi ön yüze geçiyorum. Bir haroşa sıramız oldu arkadaşlar. Toplamda 4 haroşa sırasına tamamlayalım. Yine kenarda olan ilmekleri örmemiz gerektiği gibi örelim. Ön yüzde 4. haroşa sıramızı örüp gelelim arka yüzde yaka kesmeni yapacağız. 4 haroşa sırası olana kadar ördüm. Şimdi arka yüze geçiyorum. Arka yüzde 21 ilmek örüyoruz. Altı ilmek haroşamızı ördüm. 3 ilmek düz. 3 ilmek ön yüzde düz ördüğümüz ilmekleri arka yüzde ters örüyoruz. 3 ters, 1 ilmek düz, 1 2 3 4 4 ilmek ters, 1 ilmek düz ördükten sonra 6 ilmek haroşa örüyorum. 1 2 3 4 5
6. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. 21 ilmek örmüş oldum. Şimdi sıra sonunda omuz için yine 21 ilmek kalacak. 21 ilmek kalana kadar ilmeklerimizi keseceğiz. Kesimlerimizi şöyle yapıyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek daha düz örüyorum. Bir önceki ilmeği üzerinden geçirerek kesiyorum. Bir ilmek düz örüp bir önceki ilmeği üzerinden geçirerek kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm. Bir önceki ilmeği üzerinden geçirerek kestim. İlmeklerimizi bu şekilde 21 ilmek kalana kadar kesip gelelim. Sıra sonunda 21 ilmeğim kalana kadar yakada olan ilmekleri kestim. Şimdi ilmekleri yine örmem gerektiği gibi örüyorum. Ters ilmekleri ters, düz ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Sondaki ilmeği örmeden şişime takıp ön yüze geçiyorum. Önce bu omzu öreceğiz arkadaşlar. Omuz kısmına kadar burayı öreceğiz. Daha sonra ip bağlayıp burayı da omuz kısmına kadar öreceğim. Şimdi hemen bir sıra birlikte örelim. Daha sonra örmeye devam edelim. 6 ilmek haroşa örüyoruz. 3 ilmek düz, 1 ilmek ters, 4 ilmek düz, 1 ilmek ters örüp 6 ilmek haroşa örüyorum. 1 2 3 4 5 ilmek haroşadan sonra 6. haroşa ilmeğimi örmeden şişime takıp diğer yüze geçiyorum. Sıra başında bu ilmeği bu kenarlarda olduğu gibi tırtıklı görünüm elde etmek için sondaki ilmeği örmeden şişimize takıp sıra başında ters olarak örüyoruz. Şimdi ilmeklerimizi örmemiz gerektiği gibi örüp omuz kısmına kadar ilerleyelim arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Burgularımıza yine devam ediyoruz. Örerek biraz ilerleyip gelelim. İlk haroşadan sayarsak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 haroşa sırası ördüm omuz kısmına kadar. Şimdi ipimi tam buradan bağladım. Burayı da aynısı gibi 14 sıra olana kadar örelim. İpimizi biraz uzun bırakalım ki daha sonra tığ yardımıyla birleştireceğiz. Her iki omuzu da tamamladıktan sonra arka bedenimizi örmeye geçebiliriz. Arka bedeni de şöyle öreceğiz arkadaşlar. Yine kenarlar haroşa olarak devam edecek. 6 ilmek. Bu bir yaş olduğu için ben 5 haroşa olarak örmüştüm kenarları. Bu parçada ise 6 haroşa olarak öreceğiz. 69 ilmekle başlamıştık. Arka bedeni 65 ilmekle başlayacağız arkadaşlar. Bu ayrıntıya dikkat edelim çünkü ön bedene model uyguladığımız için kendisini biraz topluyor. Her iki parçanın da eşit olması için 4 ilmek eksik başlayacağız. Bu parçayı 69 ilmekle, arkasını 65 ilmekle başlarsak daha iyi olur. Kenarlar 6 haroşa olarak devam edecek. Yine tekstil tipi olarak başladıysanız yine aynısı gibi başlayın ya da bir ters bir düz olarak lastik başladıysanız yine ön parçanızı nasıl başladıysanız arka parçanızı da o şekilde başlayıp 7 sıra ördükten sonra sadece kenarlar 6 haroşa, ön yüzü düz, arka yüzü ters olarak örüp ilerleyelim.
Şu yakasını birlikte yaparız arkadaşlar. Anlatacak pek bir şey olmadığı için göstermiyorum. Ön bedeni başlamış olduğumuz gibi başlayalım. Model uygulaması yapmadan sadece kenarlar haroşa olarak devam etsin. Arka parçamızı örüp gelelim, yakasını birlikte keselim. Şimdi ben arka parçasını da tamamlayıp geliyorum. Arka parçamızı yakasına kadar örüp tamamladım. İlk sıradan sayarsak 50 haroşa sırası oldu. Şimdi yaka haroşasını öreceğiz. Aynı ön parçada olduğu gibi. Önce kenardaki ilmeklerimizi örelim. Haroşa ilmeklerimizi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 haroşadan sonra düz olarak örmeye devam ediyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 ilmek ördükten sonra ipimi öne alıyorum. 6 ilmek haroşa öreceğim. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Toplamda ön bedenimizin omuz kısmında 21 ilmeğimiz vardı. Arka bedenin omuz kısmında da 21 ilmeğimiz olacak. Fakat şimdi ben yine düz olarak örmeye devam ediyorum. 15 ilmek kalana kadar haroşa olarak, pardon, düz değil, haroşa olarak örmeye devam ediyoruz. Daha sonra kesim yapınca 21 ilmeğimiz omuz kısmında kalacak. 6 ilmek haroşadan sonra 2, 4, 6, 8, 9 ilmek düz ördüm. Tekrar haroşa olarak örmeye başladım. ...15 ilmeğimiz kalana kadar ilmeklerimizi haroşa olarak örüyoruz. Altı haroşadan sonra 9 ilmek düz ilmeğimizin olması gerekiyor. 3, 6, 9. 2 ilmek daha haroşa örelim. Sıra sonunda 15 ilmeğim kaldı. 9 ilmek düz örüyorum. Kalan 6 ilmek haroşa örüyoruz. 5'ini haroşa olarak sondaki ilmeği örmeden şişime takıyorum. Bir haroşa sırası örmüş olduk. Şimdi arka yüzde ilmeklerimizin tamamını ters olarak örüp arka yüzü tamamlayıp gelelim. Arka yüzü tamamladım. Ön yüze geçtim. Yine 6 ilmek haroşa örüyoruz. Altı ilmek haroşadan sonra 9 ilmek düz örüyorum. Tekrar haroşa olarak örmeye başlıyorum. Sıra sonunda 15 ilmeğimiz kalana kadar haroşa olarak öreceğiz. 9 ilmek düz, 6 ilmek ters olarak toplamda 4 haroşa sırası olana kadar örelim. Ön yüzde 4. haroşa sıramızı örelim. Arka yüzde yakasını kesip omuz kısmına kadar örmeye devam edeceğiz. Şimdi ben ikinci haroşa sırasını örüyorum. 4 sıraya tamamlayıp geliyorum. Ön yüzde 4 haroşa sırası olana kadar ördüm. 2, 4. Daha sonra arka yüze geçtim. Omuzlar 21 ilmekten oluştuğu için arka yüzde 21 ilmeğime ters örerek geldim. Şimdi artık yakasını kesmeye geçiyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek daha düz örüyorum. Bir önceki ilmeği üzerinden geçirerek kesiyorum. Bir ilmek düz örüp bir önceki ilmeği üzerinden geçirerek kestim. Kesimlerimizi yine ön parçada olduğu gibi arka parçamızda da aynısı gibi yapıyoruz. Sıra sonunda 21 ilmeğimiz kalana kadar
ilmeklerimizi bu şekilde keselim. Yakada olan ilmeklerimi kestim. 21 ilmeğim kaldı bu omzumuzda. İlmekleri ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi 4 sıra örüp 58 sıraya tamamlayacağız. Yakasına kadar 50 sıra örmüştük. 4 haroşa sırası yakasını ördük. 54 sıra oldu. 4 sıra daha öreceğiz arkadaşlar. 6 ilmek haroşa bu kenarda, 6 ilmek haroşa bu kenarda, ortada olan ilmekleri düz olarak öreceğiz. Toplamda 4 sıra daha bu omzumuzu örüp tamamlayıp gelelim. Omzumuzu 1 2 3 4 dördüncü sırayı ön yüzde ördüm. Şimdi ön parçamızla birleştirmeye geçiyorum. Arka parçamızı bu şekilde ters yüzü gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Ördüğümüz ön parçamızı da yine üzerine koyuyoruz. İlmek tutucuyla omuzda olan ilmeklerimi tutmuştum arkadaşlar. İpim bu yönde. Arka parçada da ipim yine sağ yönde. Her iki şişimin aynı yöne bakması gerekiyor. İplerim de yine aynı yönde olması gerekiyor. Ön parçamızı üzerine yerleştiriyorum bu şekilde. Daha sonra ön parçayı şöyle arkaya çeviriyorum. Her iki şişimiz de aynı yöne bakıyor. Hemen tığ yardımıyla omuz kısmını birleştiriyorum. İki şişimizde de ipimiz var arkadaşlar. İsterseniz bu iple, isterseniz buradaki kısa iple birleştirebilirsiniz. İpi aldıktan sonra tığ yardımıyla omuz birleştirmesini yapacağım. Bir ilmek önde duran parçadan, bir ilmek arkada duran parçadan alıp ikisini birlikte şu şekilde örüyorum. Daha sonra yine bir ilmek önde duran, bir ilmek arkada duran parçadan alıp ikisini birlikte birleştiriyorum. İlmeklerimizi çok sıkmayalım, çok da gevşek bırakmayalım arkadaşlar. Tam kararında olsun. Bir ilmek önden, bir ilmek arka parçadan alıp birleştiriyorum. Yine bir ilmek önden, bir ilmek arka parçadan alarak birleştiriyorum. Omuz kısmını bu şekilde birleştiriyoruz. İsterseniz tığ yardımıyla da şiş yardımıyla da birleştirebilirsiniz. Yine onu Instagram sayfamda aynı model üzerinde bu rengin pembesini örerek göstermiştim. Hatta çok sevildi. Bu defa da tığ yardımıyla omuz birleştirmeyi göstermek istedim. Şimdi bütün ilmeklerimizi bu şekilde birleştirip gelelim. Tığ yardımıyla bütün ilmeklerimi örüp tamamladım arkadaşlar. Görüntü olarak ön yüzde bu şekilde, arkada bu şekilde. Hem çok kolay bir teknik hem de görüntü olarak çok güzel, çok muntazam bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Şimdi ben ipimi buradan bağlayacağım. Arka bedende yine 4 haroşa sıra öreceğim. Omzumuzu aynı teknikle birleştirelim arkadaşlar. Daha sonra bağcık yapımına geçeceğiz. Süveterimizi tamamlamış olacağız. Bu omzu nasıl birleştirdiysek bu omzumuzu da 4 sıraya tamamlayıp iki omzu birbirine birleştirip gelelim. Omuz kısımlarını birleştirdikten sonra bağcıklarını yaptım. 20-25 santim kadar yapabilirsiniz. Uçlarına ise popcorn yaptım arkadaşlar. Sizler isterseniz yapabilirsiniz. İsterseniz de yapmaya da bilirsiniz. Şu şekilde ilk haroşadan sayıp 26. haroşamızın arkasına ipimizi bağlıyoruz. Tığ yardımıyla 3 ilmek çıkarıyorum. 1 2 3. Daha sonra çıkarmış olduğum 3 ilmeği şişime geçiriyorum.
Şişime geçirdikten sonra hep aynı yönde öreceğim arkadaşlar. Hep ön yüzde düz olarak öreceğiz. Şu şekilde ilk ilmeği düz olarak örüyorum. Diğer ilmekleri de düz olarak örmeye devam ediyorum. Daha sonra şişten ilmekleri sol şişime geçiriyorum. Arka yüze dönmeden sadece ön yüzde düz olarak örüyoruz. Bu şekilde kordon bağcık yapımını yapıyoruz. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar bağcığımızı örüp tamamlayalım. Süveterimizi de bitirmiş olalım. Süveterimizin bağcıklarını örüp süveterimizi tamamlamış oldum. Şöyle göstereyim. Arkasını da göstereyim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Paylaşacağım yeni model videolarından haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.